Ente mo tayo apo iti biyang ti Philippine National Police iti iti agundaw babaeng kini Idol Dennis Gabriel Alipio. Ente man apo iti sa saaden ti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Kumusta apo? Iti nagpatnag kan kasapay dati weekend. Iti bukod tayo nga lugar. Dapat iti naimaldit apo iti police blatter. Wino iti napasamak manen apo nga aksidente. Nakadudot na damag ko tatay dati weekend apo kat di mo lang agsardengan nagadong klaseng aksidente apo iti bukod nga lugar. Kaadwan ka digitoy human error. Nako. Puro human error timang mga gantayo maipanggep iti disgrasya. Okay, amentay na po iti reports mani po iti Philippine National Police. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Nagistayan na ti may isang bus iti Baroyin Banggi Ilocos Norte aga po tanawanan iti preno ngayon nagbaling alerto iti driver Arlo Bernard gabutin bawing na iti akin bangi na kalsada sa niintong par iti ponti kayo kas magiti iti picture ay patulod iti RMFB Idol Bernard ginira na nga limabas iti lugar ti windshield dati bus ket namburburak gabo talagang indong par inrantang indong par ti driver gabo tamadlaw na din agbabada nga maawanan iti preno gabo ta dito iti estudyante nga nakalugan kendo pa nga paseros iti nagnervyos Idol Bernard gabo ti pigsat impact iti disgrasya iti nagluwanan da nga bus iti agalas 2 iti malemakalman awan tinasugatan nga pasero ng adalang diti nagnervyos gabo iti pigsa nga panakidong parni iti phone iti kayo ti driver ket sa kisagking laeng Idol Bernard gabo ta pigsa siguro di panang kabig na ejay nga naala ti saka na din ta bumaba iti bus ngem awmet iti sugat na Idol Bernard. Second iti PNP dagiti agaw-awid na ti bus nga agpaamyanan iti ta mapasamak iti disgrasya yamanen dagiti nakalugan gabutan nagalerto dati driver hanin palubos nga ti nagbabada no dikit inbounding na in left na yung novela sana indong par dati ponti kayo imbak na ponti kayo no saan nanataros dan iti baba iti daras iti Budek iti Baroyin Banggi Ilocos ano dati kayo dati Idol Dance dati kikitain ning picture tata kayo dati nang idomparan na kasanyog ayo nakala kayo tayo Idol Bernard dapat nyo yung jabe ng kayo dati na itong panasong so mechanical error detoy may pagharap nga mechanical error saan nga nakaturog ti driver kasyay nagawan iti preno dati nanganan preno namin nagsasalo ko di ba iti tingamin brake engine di po namin kwan kang pangipremperan di brake na siguro nadlaw ng nalukay hamang kumagat ang ako magat tamad di ta patayin nagnukudiluhan talaga awanan na gumaan na kwa iso nga in ko na indong parnan inbawing nan iti kanida kalsada ijamet nga dati kayo nga nakidong parna ket nagsardeng dati nga bus nabayag dati nga bus nata Ivan Dominic mo gayam ni Juan Idol Bernard isat gabo nga nagpalagip iti LTFRB kinidikam kaming ti PNP nasakbay iti panagbiyahe ket siguraduhan nga muna double check iti kondisyon iti lugan kondisyon iti nagmaneho tapos sakit malikligan iti kasto nga aberya gon disgrasya iti kalsada. How about iti pasayeros awan na sugsugatan kada kwada Idol Dance? Awan makidi Idol Bernard lang nervyos da kaduan naglungot estudyante lepas kan exam da iso nga idagawid ajemet 10 nervyos da nga exam no diket nagnervyos da gabo to ya disgrasya aje pa nagkebak-kebada je examination nanayunan manen nagistayan nga nadisgrasya da ami so nga kaamak na digitoy gapot da recent nga disgrasya di ba nga nakatayan kay may isang driver ti pick up if you could remember di ba Juan ito dabila kinito mismo nga area doon iti disgrasya ito nga lugar ana dati specific nga barangay na dati nakadisgrasyaan Baroyin Baroyin iti baba iti agsalog nga kalsada
ijay iti nakakuan na namakpay no barigan ta nagdiretso ko datoy biotech ni awanan na kurba ti pay na taro sana chung kuno na DJ Tarasto pan iti pagtubakan dati nga boss no hang nagbaling alerto ti driver Idol Bernardo. Ay nako. So itagdama pamalagip ta kada tigmon maneho tigo na tayon kondisyon tilugan kondisyon tagmaneho tato maniklikan iti desgrasya iti nagpatnag Idol Bernard ket pagsyatan na awan dagiti untoward incident as of now nga naipadanon iti Ilocos Norte Police Provincial Office di Saturday na white dati flower candle offerings karigiti sa 44 nga nakilaban iti Maguindanao nga nibus iti biagda masadito from Ilocos Norte ni Pioto Omar Nacionales kati matandar iti misna kada iti flower offering panakalagip iti Kinabanuar dagito sa 44 nga nadali iti encuentro da ijay Maguindanao. Itang bigat Idol Bernard, the Muslim holiday, hanga national holiday, Muslim holiday, kada ito'y Isra wal Miraj dati ket ati journey iti asensyon ni Prophet Muhammad Idol Bernard iso nga lagi pendegis Muslim Brothers iti tungal daw January 27 at dati executive order na parukat nga holiday kaditi Muslim han aming lugar ti Pilipinas ket holiday jelang barm Idol Bernard iti talagang nakisangrat na ken iti Muslim community iti mga pasad iti Ilocos Norte iti Pagilian Karaman iti probinsya ti Ilocos Norte. At ito'y journey ni Prophet Muhammad aging ganakadan ijay Mecca ijay Israel Idol Bernard isang celebraran met dahil di Muslim awagan da iti Isra wal Miraj, night journey and ascension of the Prophet Muhammad. Assalamualaikum, iti sa aming Muslim brothers, iti Barangay Ono, iti Sirat, iti Lawag. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. Maraming salamat Idol Dennis. Assalamualaikum. Kadagiti kakabsat nga Muslim mapipita kada kay amin dito'y Lawag City nang nangruna launay ditangay Barangay 1 iti syudad ti Lawag.